Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Burada yağmur yağıyor arkadaşlar. Bakar mısınız? Çok yağıyor. Şıkır şıkır gökler gürlüyor. Az önce şıkır şıkır yağıyordu ama şimdi indi. Evet arkadaşlar. Ben buradayım, kamera arkasındayım arkadaşlar. Göstersem mi göstermesem mi bilmiyorum. Merhaba. Evet arkadaşlar, bakar mısınız sele? Çok şıkır şıkır yağdı, sizde de yağdı. Bursa'da çok yağıyor, sizde de yağıyorsa yorumlara yazın. Eğer bu videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum, benim kanalım. Bay bay.